Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut angutaatimik pinnersissavaanga, angutaatiga Sivertimik ateqarpoq, uissarivara, ukiorpassuit aapparinikuuara. Aajuna nuitallappoq. Kisianni pinnersissavaanga, kingullermik pinnersarpaanga immaqa ukiut qulit qaangiupput immaqa. Taamani centerkollegiamiikkallaratta immaqa asuli pinnguaannarluta pinikuuvugut. Taava massakkut pinnersaatit naluara qanoq nalunngitsigineraat, nammineerluni pinnersassavaanga, uanga oqaaseq qassanngilanga. Ila. Aap. Taava aallartiinnariarutta. Siullermik kamera, Pia. Uanga qaraappa. Sunaluunniit tigussalluunniit. Ataatsimoortissimassagaluarpakka. Naa. Naluaraluunniit sumut inisseqqasarnersoq. Tassa arlaat tiguinnariarlugu atuinnassuara. Sunaammi. Qoriasaaginnarlugu kisianni. Makku suusimaneq. Sequmitaqalerummi oqassaatit. Videoliakka takunikuuigit? Naa. Taamaallaat allaqqaasiinni. Hej, tikilluaritsi Miss Dalager Beauty. Aamma. Kaalaanga, taamanna ammarni. Unaanngitsoq. Chanel. Uanga naamik puder. Puujunngitsoq foundation. Foundation ajunngilaq. Taannaqqaartarunarput. Qanoq ammarniarpa? Taanna nusuinnassaaq. Qummut. Uunga. Errortorneqanngilaq. Amummiuan pinnersartikkusuttutit. Maaqingapisaq. Tassa. Naamappa? Au. Kusagisarneq suliarissuit. Sooq allarterneq? Aqqip. Naamik qarlunut titartaatit. Assut, immaqa taamaattarunaraat. Illit inequginerpaasannguinnassuarmik pinnersarama. Ajornanngitsuararsuaq. Ai. Untsitaq. Ai. Tarra takunaveersaassaaq. Ai. Inequginngilakkit taamaattut. Ajo. Taakku una suna? Ujuani iluaquttaa. Ajo. Arnat, tassa taamatut uteqattaarlutik, titariarlugit, piiarlugit, titariarlugit, pitsaanerpaarpaarfissaat tikinnissaat tunga. Qaamanngammaammi. Tassa. Taava taanna sakkortunngikkukkit aamma atorsinnaavutit. Ianimi isumaqarpunga paasivat taannarlugit. Qanoq illit taakku sanasarpigit maaliorlutit? Paasisinnaanngilara. Aja. Ilungersunaq. Ila, illulliani snescooterimik motoria aaqqissuunniarsarigit filmiliussuaq. Mascarajussuinnaq. Tassa taakku ilaanni takutittakkit tallisaatitalli. Ulorianarpallaarpoq uanni. Qummut isigalugit aasalloqi ammut. Qummut imaalaarlutit. Qasseriaallartissuakka. Kisianni taanna tarmutarpoq siulleq katalertarpoq. Uku atorsinnaavatit. Mærkeqqik. Mærkeqqik. Mærkelimmi. Sivis. Taava sorleq arlaat. Illit tassa. Uungaarniarukku maanga. Sunaaffa. Naammattoq. Arlaat. Okay. Uunga ilisassuakka ila salittarput. Taava allaqqasoqanngitsoq 9 millimeter, 2. 1 millimeter. Artut takorloorlu. Be careful. Iivakka. Qalipaateq. Qalipaataa sukkukinni. Taanna miusqaarli ator. Ha? Una. Una. Sulluni? Stregerluni. Altigussuaq. Una stregerluni atortoqqaarluni. Alianngitsilluusarnikuuvunga. Soorunami taassuminnga aamma. Tunngujoor. Ajunnginnerulaannguamik amersi ajunngilaq. Issuaq. Sequnneqqaannaavinnia. Ui. Ajunngilaq. Naluara soorlu tassunga tarngunneq. Sequnnerit. Taanna siulleq tarngutunnguarpoq nungussagamiuk. Taanna. Indiana taamik tigusi. Sipaarlunga taanna. Taava. Aamma aliuat. Susassiaq. Assut. Maun. Assut. Aneerpiarneq ajorami isinngortilaarlutik. Ei, nej, nungersi. Taavani isippit sinaava uuminnga imaattorsinnaavara, unaava? Aamma. Unillutit. Ai. Uunga imaalisaritimmagu. Qalialaat. Uunga niorsimagit. Aamma. Taama qanitsigissuaq isernermut. Ukua qummoortulia. Angaffai. Uqattaarunnaaraq. Aap, taama qiviartassuarma, aap, taama. Amalaarsit. Naammassigut. Ana. Qalaana. Qanoq. Ataatartiaillutik, aa. Pinnersartartugut nalussaanngitsoq. Taava imaluunniit ataatsimoortissavatit. Aap. Inequnarpunga. Aa, suna. Tio. Kingulinaarunarpugut taanna. Isiginnaartartigilaarput pinnersartartugut. Pudderniarpinga? Puddeqqamminngilakkit. Foundationeqqammerama. Aa. Just that. Ukarlaa. Aa. Sequnnerlutit. Ja. Aamma taornaaq torraruttortuakka. Aaqqikkumaarpoq. Allertoorpara. Saata torrallaruttorit. Seqerummi. Atat. That's glamour. Allaanngilasi. Sure. Naammassivunga? Naa. Una kukkulaala. Qingaannguit pinnersartariaq. Tassa. Aappalussiaartumik naggaserusukkaluarpara. Suna aappalussiaartoq? Asuki. Singorsarniarpinga? Aa. Makku tigoqqaaffigissalluinnatut. Sorliat akisunerupput? Paasigut. Soorlu aneernikuuvunga. Uanga isumaga malillugu. Piareerput. Piareerpunga. Takussuunga. Aa? Takuuk, ilikkatak. Pikkoreqaaq. Pikkoreqaaq. Ja. Takussuara. Aamma sanasimaniti pingasut sisamat saneqqutilaarput. Ja. Takuakka. Aa. Qanoq taassuugut taava? Black Swan. Ila, taava. Taava. Pikkorippit? Aa? Naa. Torraruttortut akarami. Unarsuaq sakkortunermut taava. Ila. Aa. Pikkoringaarpakkit. Maa. Inerneqalaaralla. Tassalu ima inerneqarpoq angutaatinik pinnersaraminga. Tassagooq Black Swan. Ima una video kissa. David Bowie, Black Swan mix. Una video siunnersuutigineqarnikuuvoq isiginnaartartut arlalinnik, taamaammat qujanaq siunnersuutigigassiuk. Allanut siunnersuuteqarusukkussi kommentaarikkut allassinnaavusi. Qujanarlu isiginnaarsinnaagassi, aamma qujanaq illit maani pulaartorisinnaagakkit. Ajunngitsunnguuniarisi. Bye. Angutaatisi ilissi pinnersarpit. Piumasaqarunnaarlusi. Nuariassasuutit. Tikilluaqqusariaqarpoq. Aiku. Uanga nuisaqatiginianngilanga. Uanga nujarlutsigisut. Uffaqqaarniarpit? Naa. Taava. Aha. Uanga nuisanianngilanga. Katiillalaat tikilluaqqusininni. Nu. Taamaniarpit? Ai, pisniinga. Ippiu. Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut angutaatima Siuarti pinnersassuaanga. Nippunga. Hej, tikilluarit Miss Dalager Beauty.